Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Sedang ngaturkeun sewu nuhun laktasaka bingah ka para hiwatu iman asatid anu dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah dina kesempatan sore ayeuna biasa seja hadir dina kegiatan anu diulem ku pimpinan dina waktos kegiatan tajwidul mubalighin. Aya kegiatan atanapi aya hal anu memang spesial dina dinten ayeuna margi dina kesempatan sonten ayeuna teh minangka bubuka kangge ngalanjutkeun program tajwidul mubalighin anu hanca kapayun nyaeta ngeunaan bahasan tafsir al-muyassar. Alhamdulillah secara teknis kangge metode atanapi kurikulum belajaran para para mubalig khususna kangge di kegiatan tajwidul mubalighin anu bertemakan tafsir al-muyassar ieu teh insyaallah sakumaha pembahasan atanapi sakumaha pembelajaran sateacana nyaeta baris di jadwal. Nanging sateacan kadinya para satid priyogi kamapum dina naon anu baris dibahas teh nyaeta ngeunaan tafsir al-muyassar margi priyogi ku urang kauninga karakteristik atanapi gaya atanapi pengambilan dalam penyampaian yang akan disampaikan ngeunaan tafsir itu seperti apa. Nah, maka dari hal ini di pengantar tafsir ke depan insya Allah akan digagas terlebih dahulu oleh Al-Ustadz Iwan. Yang insya Allah dengan bahasan yang akan diambil itu adalah usul tafsir. Kenaun usul tafsir tanya. Tentu bagaimana perjalanan atau apa itu secara umum tafsir Al-Quran, bagaimana cara pengambilan tafsir atau metode-metode dalam pengambilan ilmu di dalam tafsir itu seperti apa, terus nanti mengerucut kepada tafsir al-muyassar itu sendiri seperti apa, yang memang tafsir al-muyassar ini akan digagas dalam beberapa pertemuan ke depan oleh kita semua para asatid. Baik, karena memang waktu yang terbatas pada sore ini hari ini, makanya agar lebih leluasa kita langsung saja berikan waktunya kepada Ustadz Iwan yang insya Allah yang akan membawakan atau menjelaskan tentang tafsir Al-Quran secara umum dan secara khusus, yaitu ngenaan tafsir al-muyassar itu sendiri. Oleh karena itu, pada Ustadz mangga panggil waktu kali tempat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillah wa huwal muhtadi wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah dina sonten ayeuna pertemuan perdana sabadana libur dina sasi Syawal nyata tajwidul mubalighin sakumaha anu disebar dina flyer bahwa dina sonten ayeuna nyata usul tafsir tapi henteu sadayana gitu nya, hanya sebagian materi dari usul tafsir.
aya hiji paribasa nu nguningakeun man harromal usul harromal wusul. Lamun jalma terhalang tina usul maka moal bisa usul teh sampai. Jadi lamun teu menguasai usul moal bisa nepi kana naon anu dituju. Maka dina fikih aya usul fikih. Dina tafsir aya usul tafsir. Jadi patarosan naon nu dimaksud usul tafsir. Nah, usul tafsir ieu teh tina dua kata dijadikan satu kata. Tina kalimat usul sareng tafsir. Jadi usul tafsir. Jadi tarkib idofi disebutna. Dina dua kata jadi satu kata. Tarkib idofi. Usul tos teu birek deui nya. Usul teh jama tina aslun. Ari aslun teh akar lamun dina tangkal ma bunia alaihi ghairuhu. Apa yang dibangun di atasnya yang lainnya. Upami dina bangunan disebut usul teh berarti pondasina. Upami dina tatangkalan disebut usul teh berarti akar. Kebalikan tina usul nyaeta aya furu. Moal bisa nepi kana furu lamun henteu nyukcruk heula usul. Sedangkan tafsir ini secara bahasa tafsir itu maknanya zuhurus syai' wa bayanuhu. Menampakkan sesuatu dan menjelaskannya. Atau dalam bahasa lain tafsir itu al-kasaf, menyingkap, mukakeun. Itu secara lughah. Sedangkan tafsir secara istilah banyak para alim, banyak ulama memberikan ta'rif atau definisi terkait tafsir. Di antaranya bayanu kalamillahi al-mu'jazi al-munazzali ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Menjelaskan firman Allah Ta'ala, firman Allah yang merupakan mukjizat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi menjelaskan firman Allah Ta'ala. Urang tong boro firman Allahnya. Ucapan jelema wae oge lamun misalkeun jalmana teh jalma pinter itu kan memerlukan penafsiran, memerlukan penjelasan. Lamun nyarita jeung jalma anu pinter, misalkeun jeung profesor, bakal beda bahasana sehingga memerlukan penjelasan. Nah, tafsir ini adalah menjelaskan firman Allah Ta'ala. Nah, itu makna usul dan makna tafsir secara menyendiri. Nah, ketika digabungkan usul tafsir ini adalah al-ususu wal muqaddimatu al-ilmiyatu. Asas-asas, kaidah-kaidah dan muqaddimah ilmiah allati tu'inu ala fahmi tafsiri yang akan membantu untuk memahami tafsir. Jadi sahandapeun tafsir teh aya usul tafsir. Wa ma yaqa'u fihi minal ikhtilafi, dan dengan usul tafsir ini akan dipahami letak perbedaan-perbedaan. Mengapa terjadi perbedaan penafsiran di kalangan mufassir? Nah, bisa dipahami dengan usul tafsir. Kenapa mufassir ini memahami ayat ini berbeda misalkan? Naon dijadikan argumentasi. Nah, itu akan diketahui oleh usul tafsir. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah. Kemudian kalau kita membahas tafsir, nah tafsir ini ada beberapa macam ya. Ditinjau dari segi yang pertama, dari segi pengetahuan orang terhadap tafsir itu tersendiri. Dan ini terbagi kepada 4. Kira-kira apaleun teh karena tafsir eta ayat. Ayat ini dipahami oleh orang. Nah, ini terbagi kepada 4 bagian. Yang pertama, ada ayat-ayat yang hanya diketahui oleh orang-orang Arab saja. Karena Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab. Jadi ada ayat-ayat yang tafsirnya hanya orang-orang Arab yang tahu. Kemudian ada juga yang
orang itu mala udhra ahadun bijahlihi. Tidak ada seorang pun yang diberikan uzur karena tidak tahu. Artinya kudu apal ieu mah kabehanana. Jadi ada ayat-ayat Al-Qur'an yang semua orang harus tahu, termasuk orang yang awam. Siga naon, siga wajibna salat misalkan, wajibna saum dina bulan Ramadan. Lamun teu apal salat 5 waktu wajib, wah bodoh kacida eta mah. Sebut jahlun, bodoh teh kan teu apal perkara nu kuduna apal. Ari teu apal perkara nu teu kudu apal mah teu disebut bodoh. Tapi lamun teu apal kana perkara nu kuduna apal maka disebut bodoh. Kamari Persib sabaraha kosongnya, kira-kira kudu apal atau pinter? Lamun kudu apal, kurang teu apal berarti bodoh. Jadi disebut bodoh teh teu apal perkara nu kuduna apal. Salat 5 waktu teu wajib, dina pemahamanana padahal wajib teh eta teh bodoh. Teu apal bahwa saum Ramadan itu wajib, itu bodoh. Jadi ada ayat-ayat yang seseorang tidak diberikan uzur ketika dia tidak mengetahui. Jadi ieu mah kudu apal. Misalkan la ilaha illallah. Kudu apal eta mah. Teu meunang teu apal gitu nya. Upami dina agama perkara-perkara anu mendasar itu kudu diapalkeun, kudu apal. Teu meunang teu apal eta mah. Mala udhra ahadun bijahlihi. Kemudian yang ketiga, ini tafsir dilihat dari segi pengetahuan seseorang. Nu tadi kan ngan saukur orang Arab nu apalna. Ketika ditanya kalimat abba di dalam Al-Qur'an surah Abasa. Aya kalimat abba ayat sabaraha? Hari kalimat ayat pertama mah abasa, ieu mah abba. Abasa mah ain ba sin abasa. Ya kalimat aban. Dipapai di ayat 3 bikin kaupat 2. Nah itu hanya orang Arab saja yang tahu. Yang kedua, tidak ada seorang pun yang diberi uzur. Artinya semuanya harus tahu. Yang ketiga, ada ayat-ayat yang maya'alamuhu al-ulama'u, yang hanya diketahui oleh para alim saja, hanya diketahui oleh ulama saja. Ini ayat-ayat mutasabihat. Ieu mah ulama unggul nu uningana. Ayat-ayat mutasabihat. Upami nu tadi ngan saukur orang Arab unggul anu mengetahui, maka hukumnya fardu kifayah. Tapi lamun nu tadi mala udhra ahadun bijahlihi, ieu mah hukumna fardu ain. Apalna wajibna salat 5 waktu itu fardu ain. Kemudian yang tidak diketahui kecuali hanya oleh ulama, tentu saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat-ayat hanya ulama saja yang tahu. Dan ini juga tentu berbeda itunya. Nu ngaranna ulama teh henteu sadayana teu apal, aya ulama anu apal, aya ulama kana ayat mah teu apal. Ayat-ayat yang tafsirnya hanya diketahui oleh ulama saja. Kemudian yang keempat, ada ayat-ayat yang penafsirannya hanya Allah saja yang tahu. Ini perkara-perkara goib. Lamun aya jalma anu nafsirkeun perkara goib, wah geus pasti dipastikeun eta jalma teh wadul. Tidak ada yang mengetahui tentang hari kiamat. Heug aya nu nafsirkeun kiamat teh tanggal sakitu bulan sakitu tahun sakitu. Sudah dipastikan orang tersebut adalah pendusta, tukang ngawadul. Jadi perkara-perkara goib ini tidak ada yang tahu tafsirnya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, ari ayat-ayat muqatta'ah, alif lam mim gitunya, hamim, tah kira-kira eta teh masuk kana ayat anu mana gitunya penafsiranana. Apakah diketahui oleh seluruh manusia baik yang ulama atau yang awam, atau hanya diketahui oleh orang-orang Arab, atau hanya diketahui oleh para alim atau ulama, atau hanya diketahui saja oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini terjadi khilafnya, terjadi perbedaan pendapat di kalangan para alim, di kalangan ulama terkait huruf-huruf muqatta'ah atau huruf-huruf mutaqatta'ah.
Ada yang menyebutkan itu ayat-ayat mutasyabihat yang hanya Allah saja yang tahu. Sehingga ketika menafsirkan ayat Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradihi, hanya Allah yang tahu maksudnya. Hamim sami sih gitu. Tapi sebagian ulama ada yang menafsirkan. Jadi bisa ditafsirkan apal ulama. Seperti Hasan dina tafsir Al-Furqan, huruf-huruf muqatta'ah itu ditafsirkan ya. Pernah dibaca Alif Lam Mim naon tafsiranana dina tafsir Hasan, tafsir Al-Furqan. Yasin naon tafsiranana. Pernah dibaca? Nah, Hasan itu termasuk ulama yang menafsirkan huruf-huruf mutaqatta'ah. Huruf-huruf mutadite mafatihus suwar itu ditafsirkan di dalam tafsir Al-Furqan. Nah, itu tafsir dilihat dari segi pengetahuan seseorang. Kemudian tafsir dilihat dari thariqul wusul ilaihi. Cara bisa sampai kepada penafsiran ayat tersebut itu terbagi kepada dua. Ada tafsir bil ma'thur, ada tafsir bil ro'yi. Ada tafsir bil ma'sur. Kemudian ada tafsir bil ro'yi. Yang termasuk tafsir bil ma'thur itu banyak. Di antaranya yang masyhurnya tafsir bil ma'sur itu tafsir At-Tabari. Itu tafsir anu pangkandalna lengkap lah. Itu tafsir bil ma'thur. Kemudian ada lagi Imam As-Suyuti. Tafsirna teh naon? Hilap deui. Tafsir Imam As-Suyuti. Aya nu kenal? Bentar ya. Saya kirim karena grupnya. Supaya kita kenalan sebagian kitab-kitab tafsir. Grup Mubalig. Lain mubalik, mumul balik, mubalik. Terus saya Nah, yang pertama ada tafsir karya Syekh Al-Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari. Beliau kurang lebihnya tahun nate wafatna tarikh nate nya wafatna perintahnya atau dia berada di abad ketiganya 310 Hijriah. Ini tafsir judulnya Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Quran. Dalam tafsir ini beliau menggunakan kalimat takwil. Ya nukaiji At-Tabari. Kemudian ada tafsirul Quran Al-Azim yang lebih populer dengan penulisnya, nama penulisnya yaitu tafsir Ibnu Katsir. Penulisnya adalah Imaduddin Abu Al-Fida Ismail bin Umar bin Katsir. Beliau adalah ulama di abad ke-7, 774. Kemudian ada lagi tafsir Ma'alimut Tanzil. Nah, ini Imam Al-Baghawi, kitab Ma'alimut Tanzil. Beliau ulama di abad kelima. Jadi antara Al-Baghawi sareng Imam Ibnu Katsir teh langkung payun kene Al-Baghawi. Tapi dari segi martabat tafsir yang paling utama nu kahiji At-Tabari, nu kadua Ibnu Katsir, nu katilu Ma'alimut Tanzil, nyata Al-Baghawi. Kemudian ada juga tafsir Al-Jami'u li Ahkamil Quran atau tafsir Al-Qurtubi. Kemudian ada juga tafsir Durul Mansur tadi teh As-Suyuti. Jalaluddin Ibnu Abi Bakar bin Muhammad As-Suyuti, ulama di abad ke-9. Kemudian ada juga Fathul Qadir. Nah, ini yang nulisnya Imam As-Syaukani, anu nulis Syarah Muntaqal Akhbar. Disebut Nailul Autor. Jadi Nailul Autor teh
kitab asri nama Muntaqal Akhbar, ditulis ku Imam Ibnu Taimiyah Al-Jad, kemudian disyarah dijelaskan oleh Imam Asy-Syaukani. Jadi ulama beh dienakeunnya abad ka-11, abad ka-12, ayeuna abad ka-14. Nah, kemudian ada juga tafsir birroi, tafsir dengan pemikiran. Dan tafsir birroi ini terbagi kepada dua. Ada yang mahmud, terpuji. Ada juga yang mazmum, tercela. Lamun nafsirkeun sakahayang gitu nya. Misalkan nafsirkeun naon siga orang-orang Syiah nafsirkeun ayat Al-Qur'an sesuai jeung hawa nafsuna. Dan di dalam muqaddimah tafsir Ibnu Katsir itu Imam Ibnu Katsir menyatakan bahwa man fassarul Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minanar. Barang siapa yang menafsirkan Al-Qur'an dengan ra'yunya saja, dengan pemikirannya, maka siapkanlah tempat duduknya di neraka. Siap-siap lamun nafsirkan Al-Qur'an ra'yu hanya sebatas pemikiran saja. Teu apal kana bahasa Arab, nahwu, sorof, balaghah, teu apal kana nasikh mansuh, atau teu apal kana ilmu nuzulul Quran atau asbabun nuzul ya. Asbabun nuzul teu apal, maka siap-siap fal yatabawa maq'adahu minanar. Disiapkeun tempat diukna dina neraka. Ieu tafsir Al-Qur'an birroi anu mazmum, anu tercela. Hari anu terpuji siga kumaha ya pendekatan bahasa gitunya, sehingga nanti muncul tafsir Al-Qur'an, ngajelaskeun Al-Qur'an dari segi i'rabnya, dari segi bahasanya, muncul i'rabul Qur'an, kitab i'rabul Qur'an. Nah, kemudian dilihat dari segi uslubnya. Tafsir itu terbagi kepada 4. Tadi dilihat dari segi pemahaman orang terhadap ayat tersebut, terhadap tafsir tersebut ada 4. Kemudian dilihat dari segi cara atau metode bisa sampai kepada penafsiran ayat tersebut terbagi kepada 2. Kemudian dilihat dari segi uslub. Naon uslub teh nya? Gaya itu. Yang pertama ada tafsir metode tahlili, tafsir analisis. Seperti tafsir Fathul Qadir tadi, Imam Asy-Syaukani. Itu masuk kepada tafsir tahlili. Kemudian ada juga tafsir al-ijmali, tafsir hanya secara global saja. Contohnya misalkan tafsir As-Sa'di. Kemudian ada juga tafsir al-muqaran, perbandingan. Misalkan ada orang yang memahami ayat ini seperti ini, A, misalkan pemahaman ada mufasir yang memahami ayat ini dengan pemahaman yang B, maka dihijikeun dua pemahaman eta, dibandingkan, kemudian ditarjih mana yang lebih kuat. Itu disebut tafsir al-muqaran. Kemudian ada juga tafsir al-maudhu'i, tematik ya bah. Jika misalkan ayat kitab judulnya Nida'atur Rahman di Ahlil Iman pamit lepat. Seruan-seruan Allah bagi orang-orang yang beriman. Dina Al-Qur'an ayat 88 ayat anu diawali dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu, sehingga ada ulama yang mengumpulkan kemudian ditafsirkan ya ayyuhalladzina amanu. Nah, itu masuk kepada tafsir maudhu'i. Atau misalkan orang ngumpulkan ya dina Al-Qur'an la'allakum tatakun, nu ditungtungan kula alakum tatakun ayat naon wae. Nah, itu masuk kepada tafsir maudhu'i. Atau misalkan sifat-sifat orang yang bertakwa dikumpulkan di Al-Qur'an teh, kemudian ditafsirkan. Nah, itu masuk kepada tafsir maudhu'i. Ini dari segi penulisan merenanya, dari segi gaya. Kemudian tafsir dilihat dari segi arah. Ieu nu nulis tafsir teh arahna ka mana? Nah, ada dilihat dari segi madhab akidah. Aya nu nulisna teh pemahaman salafus sholih. Siga nu tadinya disebutkan. Misalkan tafsir Ibnu Katsir. Nah, ini sesuai dengan pemahaman salafus sholih. Dilihat dari segi akidah, madhab akidah. Kemudian ada yang penulisnya ini adalah seorang Mu'tazilah.
Seorang Mu'tazilah. Contohnya siga tafsir Al-Kasyafnya Zamakhsyari. Nah, Zamakhsyari itu seorang Mu'tazili dari segi madhab akidah. Kemudian ada dari Asy'ari seperti Fakhruddin Ar-Razi. Judul kitabnya Mafatihul Ghaib itu nya bukan Mafatihul Ghaib. Nya gitu, tafsir Ar-Razi. Itu dilihat dari segi penulisnya latar belakang madhab secara akidahna akidah naon. Dan ada juga yang akidahnya itu sufi, mutasawwifah. Aya tafsir anu penulis nate akidahna sufi. Juga Ibnu Arabi kan nulis tafsir dan tidak lepas dari pemahaman tasawuf, pemahaman sufi. Kemudian dilihat dari segi ilmu. Nah, tadi teh aya anu nafsirkeun teh khusus diambil dari segi ilmu balaghah atau dilihat dari segi ilmu i'rab sehingga tadi teh muncul i'rabul Quran. Tenutup kemungkinan misalkan ditinggal dina segi ilmu fisika misalkan ngumpulkan ayat-ayat ngeunaan fisika. Dari segi biologi misalkan ngumpulkan ayat-ayat tentang biologi. Dilihat dari segi ilmu. Nah, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah. Kemudian ada yang dimaksud dengan ada yang disebut dengan turukut tafsir. Cara menafsirkan atau metode penafsiran. Ada yang disebut tafsir Al-Qur'an bil Qur'an. Nuka dua tafsir Al-Qur'an bis sunnah. Yang ketiga tafsir Al-Qur'an bi aqwalis sahabah. Yang keempat tafsirul Qur'an bi aqwalit tabi'in. Yang kelima tafsirul Qur'an bil lughah. Yang keenam tafsirul Qur'an bir ra'yi. Ya, metodologi penafsiran. Nukaiji tafsirul Qur'an bil Qur'an. Menafsirkan Al-Qur'an dengan ayat Al-Qur'an. Taya metode anu paling salamet gitunya. Karena tidak ada yang lebih mengetahui maksud dari firman Allah kecuali Allah sendiri. Sehingga ditafsirkan ku kalamullah. Aya anu langsung dina surat teh. Dina surat eta keneh. Misalkan dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Nu kumaha nu takwa teh dijelaskeun dina ayat berikutnya. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Nah, itu tafsir Quran bil Quran. Tafsir Al-Qur'an bis sunnah. Dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memahami ayat ini dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga nu paling penting, paling pertama digunakan itu tentunya menafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran. Untuk kitab ada tafsir Quran bil Quran itu karya Asy-Syinkiti kalau nggak salah. Beliau menulis kitab judulnya Adwaul Bayan. Itu menafsirkan ayat Al-Quran dengan ayat Al-Quran. Dan itu lebih selamatnya. Dan tafsir Quran bil Quran ini menafsirkan yang pertama bayanul mujmal. Menjelaskan perkara yang masih mujmal. Mujmal itu masih global. Dina Al-Quran teh henteu dijelaskan secara rinci. Maka dijelaskan dengan misalkan dina surat ieu teu acan rinci dijelaskan dina surat anu sanes. Atau bisa jadi dijelaskan dina surat eta keneh tapi dina ayat anu berbeda. Contoh misalkan dina Al-Quran surah Al-Ma'idah ayat anu kahiji uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutsla alaikum, dihalalkan bagi kalian bahimatul an'am, hewan ternak, hewan-hewannya, illa ma yutsla alaikum, kecuali yang akan dibacakan kepada kalian. Tah nu dikecualikeun teh naon? Nah, tadi mah kan dihalalkan bagi kalian hewan-hewan, kecuali apa yang akan dibacakan kepada kalian. Dibacakan teh naon? Dina Al-Qur'an surah Al-Maidah. Kita lihat ya.
Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Kecuali yang akan dibacakan kepada kalian. Itu secara ijmal, masih global gitunya, masih can jelas. Maka dijelaskan ku ayat anu katilu. Nah, ayat nu katilu berbunyi hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu dan seterusnya. Nah, ditafsirkan masih di surat yang sama tapi ayat yang berbeda. Menafsirkan Al-Qur'an dengan Al-Qur'an, menjelaskan sesuatu yang masih global, belum rinci, maka dirincikan. Kemudian ada juga tafsir Al-Qur'an bil Qur'an ini tujuannya untuk takyidul mutlak. Mentakyid, menjadikan muqayyad sesuatu yang mutlak. Kaitan sareng ilmu usulul fikihnya, ayat mutlak, ayat muqayyad. Contoh di dalam Al-Qur'an surah Al-Imran ayat 80. Ayat Al-Qur'an terus katalar hafid an-nasunya. Al-Imran ayat 80. Allah Ta'ala berfirman, innal ladzina kafaru ba'da imanihim tsumma zdadu kufran la tuqbala taubatuhum wa ulaika humud dhalun. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kufur ba'da imanihim, setelah keimanan mereka, tsumma zdadu kufran, kemudian bertambah kekufuran mereka, lantuk bala taubatukum, maka tidak akan diterima taubat mereka. Pokoknya lamun jalma kafir taubat, berarti taubatna moal diterima berdasarkan ayat ini. Innalladzina kafaru ba'da imanihim tsumma zdadu kufran lantuk bala taubatuhum. Jalma kafir taubatna moal diterima. Al-Quran ayat Al-Imran ayat 80. Lamun jalma kafir bertambah kakufuranana, iman tadi natanya terus kufur, nambahan kakufuranana, tuluy tobatna moal diterima. Ini masih secara mutlak. Maka ditakkid oleh Al-Quran surah An-Nisa ayat 18. Ieu ari can katalar tanya. An-Nisa ayat 18. Ayat walaisatit taubatu lil ladzina ya'maluna sayyiati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Tobat itu bukan untuk orang yang dia melakukan kejelekan geus deukeut kana pimauteun kakara tobat, maka tobatna moal ditarima gitu. Tadi kan masih secara umum gitunya, secara mutlak jalma kafir tobatna moal ditarima, tapi ditakyid oleh ayat ini moal ditarima soteh lamun tobatna menjelang paeh tobatna teh, maka moal ditarima. Kan Fir'aun oge keur sakaratul maut itu kan, amantu bi rabbi Musa wa Harun, saya beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun. Nah, ini tafsir Al-Qur'an bil Qur'an. Jadi dina Al-Qur'an surah Al-Imran ditafsirkeun ku Al-Qur'an surah An-Nisa. Dina Al-Imran masih secara mutlak, dina Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 18 itu sudah muqayyad. Maka yang diamalkan tentu yang muqayyad. Lamun jalma kafir nu tadina iman misalkan terus kafir, terus dia bertobat diterima. Da teu ditarima sote lamun tobatna keur sakaratul maut. Nah, kemudian tafsir Al-Qur'an bil Qur'an ini mentaksis sesuatu yang masih umum. Nu tadina umum ayeuna ditaksis, dikhususkan.
ngan naon bedana nya khusus jeung muqayyad, mutlak jeung umum. Naon kira-kira bedana antara khusus dengan muqayyad, mutlak dengan umum? Kita PR rusadaab. Contoh misalkan di Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 228. Ya, pinter kene HP-na. Al-Baqarah ayat 228. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Dan perempuan-perempuan yang ditalak mereka menahan dirinya selama 3 quru. Tong waka nikah upami ditalak sampai 3 quru. 3 quru teh tilu naon? Aya nu nafsirkeun 3 quru teh 3 kali haid. Aya nu nafsirkeun 3 quru teh 3 kali suci bersih. Nah ini masih bersifat umum. Pokoknya anu ditalak iddah teh masa iddah, masa tunggu tidak boleh menikah itu selama 3 quru. Taruhlah misalkan 3 bulan nya dah tina head itu kan tiap bulan, berarti 3 quru teh lamun disebut quru di dinya head berarti 3 bulan. Selama 3 bulan tidak boleh menikah. Ditahan heula. Itu masa iddah. Ini masih bersifat umum. Kumaha lamun keur ditalak teh dina kaayaan nuju hamil. Lamun keur hamil kumaha? Ini kan bersifat umum. Ari hamil makan teu headnya. Nah, sarua kudu 3 bulan. Lamun misalkan dicerai ketika hamil. Maka dina Al-Qur'an surah At-Tolaq At-Tolaq ayat 4. Nah, di situ ada kalimat wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhna hamlahunna. Nah, wanita yang sedang hamil maka masa iddahnya itu sampai bayinya itu dilahirkan. Berarti lamun ayeuna usia kandungan karek sabulan ngadaguan 8 bulan teu meunang nikahna. Lamun ayeuna usia kandungan 8 bulan berarti ngadaguan sabulan sakedeung nepikeun pokona ketika anaknya sudah dilahirkan. Masa iddahna teh sakitu. Nah, ini mentaksis sesuatu yang masih umum. Dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah 228 itu masih bersifat umum. Pokoknya wanita anu ditalak masa iddahna teh 3 quru. Bersifat umum. Maka dikhususkan oleh Al-Qur'an surah At-Tolaq ayat 4 kecuali istri-istri anu dina kaayaan nuju hamil. Nah, kemudian tafsir Al-Qur'an bil Qur'an ini menafsirkan ayat mafhum, ayat pemahaman ayat dengan ayat yang lain. Contoh misalkan di Al-Qur'an surah Al-Mutaffifin ayat 15. Kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Jalma-jalma kafir innahum ar-rabbihim terhadap Rabb mereka yauma idzin pada hari itu lamahjubun, termahjub. Jadi moal bisa ningali Allah Subhanahu wa taala. Jalma-jalma kafir. Orang kafir itu tidak akan bisa melihat Allah di hari kiamat. Mafhum ayat ini berarti kebalikanana, mafhum mukhalafah, orang-orang yang beriman mereka bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Mafhumna teh diperkuat oleh Al-Qur'an surah wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Surah Al-Ghasyiyah-nya. Terus surah Al-Ghasyiyah asasanesnya
wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Ada itu hari itu apa? Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Wajah mereka pada hari itu bercahaya. Ila rabbiha nadhirah. Wajah mereka kepada Robnya nadhirah, melihat. Berarti ditafsirkan ku ayat Al-Qiyamah tadi teh. Al-mutaffifin tidak bisa melihat, ini orang-orang kafir. Berarti mafhum mukhalafah na kebalikanana, orang yang beriman bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ke ditafsirkan deui ku hadis nabinya bahwa nanti orang-orang yang beriman ketika masuk surga mereka bisa melihat wajah Allah, dan itu adalah puncak kenikmatan. Asup ka surga teh nikmat, tapi aya nu leuwih nikmat manakala bisa memandang wajah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tafsir Al-Qur'an bil Qur'an ini menafsirkan lafaz dengan lafaz Al-Qur'an. Contoh misalkan di Al-Qur'an surah Hud, wa amtorna alaiha hijarotam min sijil. Ari sijil teh naon? Lafaz sijil. Maka ditafsirkan oleh surah Ad-Dariyat ayat 33. Linursila alaihim hijarotam min tin. Nah, sijil teh nyata tinun, tin teh tanah. Itu nafsirkan Al-Qur'an ku Al-Qur'an. Kemudian nanti ada nafsirkan Al-Qur'an dengan hadis Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Ketika para sahabat merasa berat ketika turun ayat alladzina amanu walam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman kemudian tidak mencampur adukan antara keimanan dengan kedzaliman, maka bagi mereka keamanan dan mereka akan mendapatkan petunjuk. Atuh lamun iman tapi dicampurkeun jeung kadzaliman, berarti moal meunang keamanan, moal meunang petunjuk. Eta nu aya dina benak para sahabat. Akhirna ngadu ka Nabi, ngarasa berat ku eta ayat. Maka Nabi Shallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ari aranjeun cenah teu kantos ngadangu firman Allah ka Luqman dia menasehati anaknya, ya bunai la tusyrik inna syirka la dzulmun adzim. Jadi dolim dina eta ayat Al-Qur'an surah Al-An'am ditafsirkan ku Nabi Shallallahu alaihi wasallam melalui ayat Al-Qur'an surah Luqman nya, ya bunai la tusyrik inna syirka la dzulmun adzim. Dan lamun teu kapenak ya hadis nabina, maka Al-Qur'an ini ditafsirkan dengan qaul para sahabat Nabi, yang mana mereka tentu lebih mengetahuinya karena sagulung sagalang sareng Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Ketika misalkan tidak didapati ayat Al-Qur'an teu aya, kemudian hadis Nabi teu aya, ucapan sahabat teu aya, maka ditafsirkan dengan ucapan tabi'in. Tabi'in anu terkenal dina ilmu tafsir anu masyhur. Lamun tabi'in teu aya, maka dengan pendekatan bahasa, kemudian dengan ijtihad gitu ya. Nanti para sahabat ini menafsirkan Al-Qur'an sama, ditinggal dina ayat-ayat Al-Qur'an sanes nu ngajelaskeun. Pamita aya sabda Nabi, pamita aya aranjeunna berijtihad. Atau dengan hadis Israiliyat. Kira-kira engke kumaha nafsirkeun Al-Qur'an dengan hadis Israiliyat. Nah, para ulama dibagi, ieu teh hadis Israiliyat teh lamun bertentangan jeung syariat Islam. Contoh misalkan dina kisah Israiliyat bahwa Nabi Daud itu pernah ditiduri oleh anak perempuannya. Itu kan bertentangan jeung syariat. Setingkat nabi tapi berzina. Itu bertentangan jeung syariat Islam, maka wajib untuk ditolak. Lamun sesuai jeung syariat Islam, sesuainya kurang
ditampi gitunya eta Israiliyat. Tapi lamun ngan saukur ngajelaskeun misalkan, nah teu meunang didustakan dan tidak boleh teu meunang didustakeun nya, sabab bisa jadi eta teh memang hak, teu meunang langsung diteureuy buleud-buleud sabab Bani Israil teh katelah tukang ngawadul. Ikhwati iman rahimani wa rahimakumullah, dan nanti yang akan dijadikan maroji ke depan yaitu tafsir At-Tafsir Al-Muyassar. Sebagaimana yang sudah di-share di grupnya, itu merupakan tafsir yang disusun oleh Kemenag Arab Saudi. Kemenag di Saudi aya Kemenag Kementerian Agama Arab Saudi. Insya Allah itu yang akan dijadikan maroji atau ya maroji itu non? Rujukan yang akan dijadikan rujukan. Itu yang bisa disampaikan pada kesempatan sore hari ini. Mohon maaf atas segala kehilapan. Kebenaran datang dari Allah serta kekurangan dan kehilapan bersumber dari diri saya sendiri. Alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukran, jazakumullah khairan. Ustaz Rupina lumayan cukup panjang. Kami disibukkan deui keur dibuka lapil ngaco. Alhamdulillah, keningan kitunya tafsir teh. Komo lamun tadi di awal ngopingkeun bahwa setiap naon kurang disampaikan teh berkaitan dengan ayat-ayat Al-Qur'an teu sembarangan geuningan. Bahkan aya ancamanan. Alhamdulillah. Allah berarti dia bukan sekedar untuk melemahkan ya Ustaz ya. Tentu ini menjadi sebuah pecut motivasi bagi kita semua bagaimana dari apa yang nanti kita akan sampaikan dalam setiap dakwahnya, tentu ini harus betul-betul kita jadikan catatan. Nah, alhamdulillah rekan-rekan asatid anu sami-sami miharep ridho Allah. Penginten seperti itu ya untuk gambaran secara global atau ijmal terkait tentang tafsir Al-Quran. Tadi dikatakan bahwa bagaimana metodologi dalam Al-Quran itu seperti ada yang ditafsirkan dengan Al-Quran, ada tafsir di sunnah, ada juga tafsir di aqwalis sahabat, tabi'in, dan juga biligoh dan juga biroi gitu ya. Sabar ada. Kita kacatut kelima. Mungkin yang lain lebih lengkap lagi. Insya Allah tentu ini akan terus kita pelajari ke depan, terutama nanti kita ke depan ini dalam beberapa pertemuan itu tadi disebutkan ya, informasikan bahwa kita akan mengambil referensi dari tafsir Al-Muyassar. Langitan dicekapkan dugi ka dieu tutup ku doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.